Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw B shaning a pren man ladaw 12 rai nga ai. Shawng nnan mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi kalang mi hta aja lung seng ni hpe htaw sa wa ai sanghpaw langai mi gaw, Pacific hkap ang lai hta e pru sa wa ai shaloi, n myit mada ai sha, nbung laru kaba hte hkrum katut ai. Shaloi, panglai hkaleng ni a kayat kaba hkrum ai a majaw, sanghpaw mung gup maw maw rai wa ai shaloi, dai hta jawn nang nga ai shawa masha ni gaw hkrit tsang nga ma ai. Dai majaw shanhte yawng gaw hka hta waw ai baw palawng ni hpe e atsawm sha hpun nna nga nga ai. Dai ten hta ma langai mi gaw, dai ram byin taw nga ai hpe hpa mung n chye taw nga ai hkrang rai nga ai. Dai sha n-ga, dai sanghpaw ntsa e naw pyi kasup let nga nga ai. Shaloi masha kaba langai mi gaw, "Ma nang n hkrit ai i? Ya sanghpaw lup wa maw nga ai le?" ngu nna marawn tsun dat ai shaloi, dai ma gaw, "N hkrit ai law. Hpa majaw hkrit ra na mi? Ngai na wa gaw sanghpaw hkang ai wa she re mi," ngu nna e bai htan tsun lai wa ai. Bai dai masha kaba wa mung, "Na wa hpa mi rai nga rai nga, myit n shang sha ai, sanghpaw lim na n lim na, nga nna ya na zawn gara hku lu tsun na mi? Hpa majaw ngai dai hku tsun a ta nga yang, awa gaw shi sanghpaw hpe atsawm n lu zinghkang sai i nga yang, ngai hpe masha dat nna shaga shangun na rai nga le," nga nna e bai htan tsun lai wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kamsham ai lam n nga ai tsawra myit gaw, jet ai tsawra myit n mai byin nga ai. Tsawra myit hte kamsham ai lam gaw, atsawm sha dadawn da ai sumpan hte bung nga ai. Masha shada da a lapran hta e kam hkat ai lam yawm wa sai nga yang, matut hkuhkau kanawm tsun nna hkawm sa na lam n mai byin wa ai. Madu wa hte madu jan a lapran hta rai timung, kam hkat ai lam gaw grai ahkyak nga ai. Myit masa n bung ai masha lahkawng nta kata langai hta 2024 rau nga na ngu ai gaw yak nga ai. Bungli galaw ra ai, hkyak hkyak re ai lam ni byin pru wa jang, langai hte langai jin jin rai pawn pa hkat na matu nga taw hkat ai lam gaw, shada da kamsham tsawra hkat nga ai a majaw mung rai nga ai. Kanu kawa ni kaw tinang a kasha, gara de sa ai, gara de hkawm ai lam ngu ai hpe ten tup hkan tsun hkan yu taw ai lam gaw n byin ging nga ai. Ma ni mung laika sharin jawng hta shing n rai, shara ra hta manghkang lama ma byin sai nga yang, kanu kawa ni gaw sa nna karum la na re, hkye la na re ngu ai hpe kam da chyalu rai nga ai. Tsun lai wa sai mabyin lam ni hte maren sha, dai ni Kawa Karai Kasang mung shi a tsawra myit hpe shadan shadawng dan nga ai hta, jam jau hkrum nga ai ten ni hta e, ngai Karai Kasang du sa wa na, nga nna ga sadi n jaw da ai. Rai tim, shi jaw da ai ga sadi gaw hpring tsup nga ai. Dai gaw Mahte a laika daw kaba 28 daw kaji 20 hta, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat dum hkra, ngai nanhte hte rau dinggring anga nga na nngai law, nga nna kasa ni hpe tsun da ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, myihtoi Esaia hku nna tsun da ai lam hta, hkrun lam hkum taw nga ra ai dinghta mungkan ndai hta e, myit mada lam ni hte hpring tup rai nga ai zawn, myit mada lam ni hte mung hpring tup rai nga ai. Manghkang ngu ai hte hkrum sai nga yang, anhte malawng maga gaw myit ru myit pru, myit tsang ai lam ni hpe hkrum katut ga ai re. Bai anhte gaw, ya na zan yak hkak jam jau lam ni hte hkrum wa ai ten hta, myit daw nna, dai hku sha nga chye mat ai. Dai zawn myit daw nna, hpa n galaw ai sha nga nga ai ten, Karai Kasang ngu ai gaw n nga ai, majoi tsun taw ai she re, nga nna e myit shut mang shut ai lam ni shang wa chye nga ai. Yawm htum Karai Kasang kawn kabai da hkrum ai, ngu nna e hkam sha wa shangun ai rai nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta, sanghpaw hpe nbung laru kaba wa nna, panglai hka hte kayat adawt ai hpe hkrum katut nga ai ten, Madu a kasa kaba ni gaw, yup pyaw taw nga ai Madu Yesu hpe ahprun sharawt la nna, "Madu e, nang anhte hpe hka hta lup si shangun na hkyen nga n ni?" nga nna e tsun lai wa ai ten hta, Madu Yesu rawt nna, hka panglai hpe shi a hpung dagu hte shazim lai wa ai. Dai hpe e anhte mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, gaja wa, yawn hpa lam gaw Madu Yesu anhte a prat hta e n nga ai a majaw n rai nga ai. Anhte a prat hta e Madu Yesu gaw shanu shingbyi nga ai re. Yawn hpa lam ngu ai gaw, anhte hte rau nga taw ai Madu Yesu hpe shingdu da ai lam mahtang rai nga ai. Manghkang gaw anhte hpa galaw ra na n chye ai lam n rai nga ai. Manghkang ngu na gaw, Karai Kasang anhte hpe sharawng awng nna galaw shangun mayu ai hte maren, anhte gaw shagrit shanem ai myit hte n hkan galaw ai lam madaw rai nga ai. Malawng maga anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang a myit sharawng awng ai lam hpe hkan galaw ai htan, tinang a myit hpe shawng shara jaw chye ai. Madu gaw shi a sharawng awng ai myit hpe mahtang tawn kau da nna, anhte a ra sharawng ai myit hpe mahtang langai pyi n nga hkra hkan shatup ya mayu nga ai hpe e mu lu ai. Akyu hpyi ai ten hta, nang Madu myit ra ai hte maren byin wa u ga, ngu nna akyu hpyi ra na malai. Anhte gaw Madu a yaw shada ai lam mahtang galai shai mat u ga, ngai kasha a myit sharawng awng ai lam ni mahtang hpring tsup wa u ga, nga nna e akyu hpyi mayu nga ga ai ni re. Karai Kasang a hkrang nsam hpe n la nna e, Karai Kasang hpe mahtang anhte hkrang hku galaw shangun mayu chye nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai bat na kabu gara shiga hpe sawn sumru yu ga nga yang, shawng nnan e sanghpaw ngu ai lam hpe shawng sumru yu ga. Dai ni na ten hta e, kanu nawku hpung hpe hkali sanghpaw ni hte shingdaw nna e tsun chye nga ga ai re. Luka laika daw kaba 5, daw kaji 3 hta, Simun a li hta shang jawn nhtawm, hkin-gau hte loi mi jahka nna, shi hpe hpyi wu ai rai nna, dai li hta dung let, dai kaw na shawa masha ni hpe sharin shaga ya mu ai, nga nna e ka da ai hpe mu lu ai. Kasa Petru a li kaba rai nga ai kanu nawku hpung hta nga nna, mungkan jut shara shagu de Madu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun lai wa ai. Dai nawku hpung hpe jaw lai wa ai lit kaba gaw, mungkan panglai ngu ai hta tinang langai hkrai sha lai di na matu n re ai sha, shinggyim masha yawng hte rau sumsing mungdan ngu ai hka gingkau de e du hkra gau shap ra ai lit nan rai nga ai. Prat a maru hte hkrum katut wa ai ten hkrit tsang ai lam n nga na matu, Madu Yesu Hkristu anhte hpe ga sadi jaw da nga ai. Dai gaw Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 20 rai nga ai. Yu mu, mungkan ga a aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dingring anga nga na nngai, ngu nna tsun da ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, lam lahkawng hku nna bai tsun dan mayu ai hta, Marku laika daw kaba 4, daw kaji 38 hta, shi chyawm gaw li mai de punghkum ntsa e yup pyaw nga ai, ndai lam rai nga ai. Ndai lam hpe myit sumru yu ga nga yang, Karai Kasang hkrang hte shinggyim masha hkrang hpan lahkawng yan rawng nga ai Madu Yesu Hkristu hpe shinggyim masha langai hku nna yu dat ga nga yang, mare langai hte langai, kahtawng langai hpang langai, hkaw tsun kawan hkawm lai wa ai a majaw, Madu Yesu Hkristu gaw sanghpaw li nnan rawt pru wa ai ten kaw na, pu ba ai a majaw, li ntsa hta e yup hkring sa la nna, hkan nang nga ai hpe mu lu nga ai. Madu Karai Kasang pyi hkring sa ra ai zawn, anhte shinggyim masha ni mung hkring sa ai ten hta atsawm sha hkring sa la ra nga ai hpe, ndai bat na kabu gara shiga hku na e mungga jaw shadum ya nga ai. Nu wa hpunau ni, anhte a prat hta kalang marang prat a maru hte yeng seng ra ai ten ni hta e, Karai Kasang a shingdu da she hkrum ai zawn zawn, Karai Kasang mahtang she yup pyaw taw nga ya ai zawn zawn, tinang a akyu hpyi jahtau nsen hpe n kam na ya mat ai zawn zawn, anhte hkam sha chye nga ga ai re. Ndai zawn nga wa ai ten hta, Madu Yesu a tsun ai ga hpe bai myit dum la nga ga. Marku laika daw kaba 4, daw kaji 40 hta, shaloi shi gaw, nanhte hpa majaw hkrit nga myit ta? Nanhte kamsham ai myit garai n rawng myit ni? Ngu nna kasa ni hpe tsun lai wa ai lam rai nga ai. Nu wa hpunau ni, prat a maru hte hkrum ai ten Madu Yesu kawn lai nna, laga de n sa mat ga, shingdu da ai lam n galaw kau ga, shi hpang de mahtang sadi dung ai hte grau nna e ni htep wa hkra shakut rai nga ga. Anhte a prat hta hkrum katut chye nga ai yakhak jam jau lam ni hpe bung ai made chyawm dat ga nga yang, hpan masum sha mu lu nga ai. Langai hta gaw myit yawn hpa lam maru rai nga ai. Ndai myit yawn hpa lam anhte a prat hta bung hkrum nga ai ten, Madu Yesu kaw shanu shingbyi nga jang, jet ai simsa lam hpe shi jaw ya na rai nga ai. Lahkawng hta gaw prat a yakhak jam jau lam rai nga ai. Ndai zawn nbung bung hkrum wa ai ten hta, Madu Yesu kawn simsa lam hpe jaw ya ai. Kalang lang hpa di na, hpa galaw ra na, n chye ai ten, anhte hta nga chye nga ai. Ndai zawn ten ni hta Madu Yesu hpang de bai wa nna, kamsham shanu shingbyi let akyu hpyi ga, hpa galaw ra na, gara de sa ra na, hpa hpe lata ra na ngu ai hpe, Madu Yesu Karai Kasang kawn asan sha mahtai jaw na ra ai. Manghkang gaw hpa galaw n chye ai lam n rai nga ai. Manghkang madung gaw anhte kawn shagrit shanem nna, Madu Yesu Karai Kasang a lam matsun madun ai hpe hkam la mayu ai lam n nga ai mahtang rai nga ai. Madu a sharawng ai lam hpe hkan nna, shi a myit ra ai hte maren hkawm sa ai gaw, simsa lam de du hkra matsun madun ya ai lam madaw rai nga ai. Masum hta gaw myit ningsang ai lam ngu ai maru rai nga ai. Simsa lam a hpyen madung ngu na gaw myit ningsang chye ai lam rai nga ai. Anhte a prat a myit ningsang ai lam gaw hpa mung garai n chye shi ai shawng lam a matu myit ningsang myit pu ai lam rai nga ai. Tinang tsawra hku hkau ai masha a matu myit tsang ya ai lam ni rai nga ai. Myit tsang ai lam kata e Madu Yesu kawn simsa lam hpe jaw ya nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu hta sha jet ai simsa lam hkam la lu na gaw teng sha rai nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw B shaning a pran wan ladaw 12 rai nga ai. Hti yang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Yoba a laika, daw kaba 38, daw kaji 1, 8 kaw na 11, Chyum Mungga daw 2, 1 Korinhtu, daw kaba 5, daw kaji 14 kaw 17, kabu gara shiga, Marku a laika, daw kaba 4, daw kaji 35 kaw 41, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sum mayu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.